Amba ũkũlya ũthũkũmaa va. Exactly. Money talks. That is it. Na kĩndũ kyu nũti, na nĩw'aa mũyo kĩndũ kyu wĩkĩ address. Ũthũkũmaa va? Kana wĩkaa ata? Wĩkaa ata? Yeah. Stano, ũmũnthĩ ũsu nye, I'm telling you for free. Yes. Na ĩthi on record. Yeah. Ya kana oyu, paĩ mũsyai ũkwenda mwĩĩtu wake atwawe nĩ mũndũ ũtekĩa. Good. Hakuna. Onakwa nye. Uzito, uzito, uzito tena, uzito tena. Uzito. Yeah. Onakwa nye ta mũsyai. Nĩwĩsĩ. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Kĩvĩndĩ kĩĩ wĩkalĩle kĩvĩla kĩu, wĩkalĩle nũndũ wa andũ mamanthe mbesa. Yeah. Lazima watu watafute pesa. As simple as that. Yeah. Nĩ kana onaku wathi kwa athoni ndũkathi kwĩyemba rasyo ikũlw'a ĩ. Wakũlw'a ũthũkũmaa va? Ũyambĩĩa ũya mũnuka. Yu nũkwona ĩ. Yu kũya Ilovi ndwĩsĩ maũndũ no maingĩ. Wambĩĩa kwambĩĩa athoni ata? Naku ĩlatĩtye mwĩĩtu. Pe kĩndũ kwandilekany'a ũna andisi nĩ yo kana. Nĩsĩ nĩ shabiki wa. By the way, watwĩkie fan wakwa we. Ati mũndũ akaetea wae mũthũkũi kũkũ Ilovi. Kũ Ilovi. No. No. To me, that is a big no. Yeah, but it is happening. It is happening. Syoka. Syoka mũsyĩ. Ũkaĩme. Syoka mũsyĩ. By the way, ninye nene na ve mũthenya namatavisye namea, etha wĩ vaa Ilovi oyu and you are doing nothing. Mbua ĩnu yokamba. Tafadhali rudi. Ĩnũka ũkaĩme. Rudi. Ti wambe kũĩma. Ati ũkasumbua inya aku kĩla saa. Ndoko. Tuvoso. Mboso kwanza maĩ ya mũndanĩ syathela. Tuvoso. Situmitwe ngalĩnĩ. Mbemba. Syĩkĩtwe please. Kathinĩ. If you're doing nothing in Nairobi, go back home. Enda nyumbani. We, mũsyĩ kwĩ thĩna, eka ũtũma ndũkũ. Kana mũsyĩ kũnaa mani, we no ũkwĩkale. No. No wĩkale mũsyĩ sana. Nĩwĩsĩ nye nĩelewe soko. Stano, kwa mũsyĩ. Na nĩnamanyĩie kwĩkala soko. Stano, mũsyĩ nĩ kũutawa kĩw'ũ na mang'oi. It's okay. But if you're doing nothing here, please, you're not helping Kenyans. Go home. Nye, kandimea meno kemwa. Kase mũsyĩ kũna. Na ningĩ ndũmanthe ũndũ Yeah. wĩke. Lazima ufanye kitu. Ndũkasumbue inyaku na ũtinde amwĩa akũtũmĩe sijui mũthokoi, ũithie wa mũtu. Hapana. You must do something. Enough is enough. Lazima tufanye kitu. Enough is enough. Nũndũ kĩla mũndũ ayuma mũsyĩ, ethaa okĩte kũũ kũmantha, Yes. nĩ kana ũsenzye mũsyĩ. Yeah, exactly. Na kĩndũ kĩngĩ ũnanenie, eh? Manyaa kana nĩ fan waku mũno. Mũndũ akwata mbesa, ndakamenwe. Yeah. Ndũkamenanĩe mbesa syaku. Nũndũ si nĩ bidii yaku. Yeah. Ũndũ ngwĩkala na mbesa syakwa, na ũndũ ngũya mbesa syakwa nyie. Kana inakwa. We, Na especially malumaita, Yeah. mamesya mbesa, nĩmamenawa na akũũ. Na akũũ we. Nĩsĩ no malumaita ĩ. Yeah. Vai kĩndũ hatari sana, te lumaita yamesya mbesa. Ehe. Nũndũ yendaa kwatha akũũ we. Nĩkwĩtha, ino nasyo mbesa ndiĩsĩ syaumie kũmano. Yũkwĩthĩa ĩ, kana kaa nĩko kalumaita. Nĩkakwatie mbesa. Ĩĩ. Na yu, ũkethĩa, na yu na mwasyai, masyokaa makeekea ngalĩko ĩyĩ ĩlumaita. Ende. Ũko mũsyai endaa o vala mũvuko mũito. Mũsyai nĩ mũsyai mani. Na kalumaita kaa kambĩa command akũwe. Yes, ũyĩthĩa ĩkenda o command. Nũndũ ena support ya asyai. Ya asyai, na ena support ĩngĩ yĩtawa mbesa hatari sana. Yes. Ũyĩthĩa vai kĩndũ kĩkwa mũsyĩ ũsu, kalumaita katakũlĩtw'e. Vai kĩndũ kĩkwa mũsyĩ ũsu, Yes. kalumaita katatavĩtw'e. Yes. Yaani ũkwĩthĩa ĩ, nĩ sawa, lakini vai nolika kĩvũthya. Sana ve kĩvũthya kya inolika. Ve kĩvũthya kya, lakini ũkwĩthĩa ĩ, nĩ sawa tu. But Kaslim, Yeah. Money talks. Yeah, it's true. Ona ikĩonga mau mana. Nĩkwĩaa ve vandũ vangĩ twaendie na shabiki witũ mũnene. Wĩtawa Kĩema Mwandia. Ĩĩ. Mũnyanyawa mũno. Kĩema Mwandia. Nĩ mũnyanyawa mũno. He's a good friend of mine. Yeah. Twaendie hoteli ĩmwe o vaa ĩtheo. Ĩĩ. Twĩmantha parking. Ehe. Ngalĩ nini yaumwa nĩ kenda tũ Amba park ĩsu. Ĩsu yalika. Ĩmanthe parking. Money talks. Imagine pesa nĩ, Stano, pesa nĩ nzeo. Na yu vala andũ mavĩtĩasya yu, yeah, especially siblings, andũ aa masyaanĩw'e. Yeah. Yu nona ta kĩndũ kyu waweta kya ĩlumaita yĩkwete, yeah, nĩyĩkothetwe ũmenwa na akũũe. Na akũũe, yes. Nũndũ wa tũtavila nĩyĩkwenda ũkomandi. Yeah. Hiyo ni kawaida. Ti kũkomandi, ti kũkomandi. Nĩ kĩndũ kyũkaa naturally. Nĩ i mbesa siũneena. Na by the way, ndwĩsĩ ve andũ masyaa ĩ, ngania akwata mbesa nĩwambĩĩie kwĩyona. Vai mũndũ wambĩĩaa kwĩyona akwata mbesa. Vaingwa mĩyono yĩ vau. Na mbesa iitumaa mũndũ ayĩyona. Mbesa syooka yu, sikĩtaa kũpua character ya mũndũ ĩnavithĩtwe nũkya. Yeah, exactly. Thank you. Nĩ character yĩthaa ĩnavithĩtwe nũkya, ĩkavw'ĩkĩĩwa nũkya. Na yu nũndũ ũkya nũthelile yachipũka. Nĩwĩsĩ, ona kethĩwa ĩlumaita nĩ mũndũ mũka kana nĩ mũndũũme, character nĩyumĩlaa. Nĩyumĩlaa. Ĩla ĩnavithĩtwe nũkya, inachipuka. Na yaumĩlw'a nĩ mbesa. Nĩ mbesa. So, kĩla andũ matonya kwĩka Stano, ĩla woona mũinau akwata kana mũkũũ akwata, yeah, ona waĩlĩte kwĩw'a mũyo. Nĩkĩ? Akakwĩnũa vandũ. Atakwĩnũa. Number two, Stano, ũmũnthĩ ũsu ũketha ũvinyĩĩtwe. Na wĩ in good terms na brother waku, onetha ĩ mũinae waku, kana ona sister waku watwaiwe, yes, na ena mbesa. Stano, ndwĩkalye syana nyũmba ikuĩtwe fees akaema kũũtethya. Kĩla andũ matamanyaa nĩkyu. Yeah. Na ũkwĩthĩa vandũ va kwĩw'anĩa mũyo, andũ makitaa kwa